Hei, siapa yang abis lebaran duit udah pada bures? Ayo, siapa? Ayo ge, pada jajan, apa kagak pakar pikir lagi, pelesiran kagak udah-udah. Baju baru kalau belum dapat 10 mah masih nyari bae. Belum sepatu, belum sendal. Giliran lu sekarang lu habis lebaran lu, buset, apa sih tinggal ngeringkuk bae lu kagak megang duit ya. Udah sekarang mah jangan segala foto foto sama KTP segala nginjem ke pinjol udah. Merih dulu bentaran, ntar kalau gajian lagi baru kita jajan lagi. Jangan udah kagak megang duit lu pengen jajan bae, akhirnya nginjem ke pinjol. Udah mah lu lagi belangsak, nambah belangsak lu yang ada lu puyeng lu. Emang kada lu ditagih sama pinjol agak puyeng apa? Mana kalau nagih galak-galak banget pinjol mah. Gue mau cerita nih ya, si Narsi. Kemarin gue ke rumah dia, pantesan kata gue nih bocah kagak mau ketemu gue apa gimana. Gue samperin ke rumahnya. Kata gue, "Assalamualaikum Narsi." "Eh Cik, lu main?" "Iya," kata gue, "lu belagu banget," kata gue. "Apa kagak mau ketemu gue," kata gue gitu ya. Kata dia, kata gue dia lu marah Cik sama gue. Lah kata gue ngapain gue marah ya. So, akhirnya gue salaman sama dia. Kata gue, "Narsi, gue tegasin ini rumah lu kagak ada kue pisan sih Narsi," kata gue gitu. Kata dia, "Kue mah ada Cik, cuman ditaruh ono di kamar, anak gue lagi pada main di kamar." Kata gue, "Ilek kue, anak lu makan kue sampai sama keler-kelernya dibawa ke kamar," kata gue gitu ya. "Lu mah gue rasa ini kue lu umpet-umpetin ini kalau tamu main lu taruh di kamar." Kata gue, "Lu mah pelit banget sih, cuman kue ge. Apa sih?" Kata gue, "Pantesan apa kagak punya. Apa pantesan apa kagak punya pisan," kata gue, "lu gelang ge emas itu apa pada rembel. Apa kue apa kagak ada pisan ini di ruang tamu," kata gue. Kata dia, "Gue ambilin atuh ya." Nih nah, kata gue, "Narsi bukan masalah gitu Narsi, gue mah kagak disuguhin, gue mah kagak ngapa-ngapa. Naranya ada kue ada depan mata kita, kita kagak langsung kita gegares ini kagak," kata gue gitu. "Minimal gitu aduh lu misalnya lu takut kali kalau pakai keler mah kali takut gue ngambil banyak di keler gitu ya. Lu pindah-pindahin atau ke piring tuh. Ya, beang sareng ginang. Atau kagak mah ini dah kacang, atau kagak kue gabus. Lah ini mah boro-boro apa ditaruh-taruhin ke kamar, pelit bersinar sih," kata gue gitu. "Lu mah Cik kebiasaan banget, ntar gue abis ini gue diceritain lagi bae ini," kata dia gitu. "Lah abisnya lu mah ada bae gebragannya," kata gue gitu. "Masa rembel tapi itu kue ngapa ditaruh di kamar sampai sama keler-keler kagak mungkin. Pas gua ngelongok kamarnya mah anak lagi tidur. Kue mah ada di dalam bae, itu di dalam kamar." Karena gue emang pelit banget si Narsi.